Odi, respeki arkiman, lukuman, tide na ferdewroko di fu 3 dei fu na nyun yari, na nyun mun, januari 2019. Switi odi ete wan leisi. Tide dan na papa fu kondre, papa Desi Bouterse, teki na dei disi leki wan dei di wi e row èn poti extra prakseri go na famiri, ma ook tu mati nanga den sma di lasi na ini na boto ongoloku di psa tapu na Coppename liba na ini na wiki di psa, pe wantu famiri fu trawan, ma Srananman fu mi nanga yu, kon lasi den libi. Na libi makandra ben abi na okasi tide fu onderteken na condoleanceregister so bun tapu na commissariaat fu Sipaliwini. Èn disi ben de ook tu leki wan prakseri nanga sori na fasi fu libi makandra libi na den sma disi. Ook tu, los fu na libi makandra, dan tra bigi bigi man nanga bigi uman ini a kondre ben abi na okasi dati. Districtscommissaris fu na pisikontren dape, masra Ludwig Mettendaf, dan a taki a piki tu dati tapu na momenti disi wan singi neti e hori na ini na memre buku kazerne. Èn satra den kondre, dan wan deel fu den sma disi den o tyari den go na den lasti rostupresi na ini Saramaka. Èn na tra deel dati e du munde. Tapu na sem pisi tori disi, dan ben de so dati waka tapu a liba, noso fara tapu a liba, so leki fa den e kari en, fu 6 yuru neti te go miti 6 yuru mamanten, dati no ben mag. Nanga ala di dati ben de so, dan yu ben abi sma di toch tapu na pisi yuru disi, den man e meki kobroiki fu de tapu na liba. We baka na boto ongoloku fu 28 december di psa, dan Granlanti teki na besroiti baka fu hori wan extra ai tapu na pisi tori disi. Masra Mettendaf taki dati na legre, den man fu na legre nanga skowtu o yepi sorgu gi na controle disi. Na tra sani san teki, na tra extra maatregel san teki, na dati nownow de ala man san o poti en futu ini wan boto, yu de verplicht fu sorgu dati yu weri wan zwemvest. Èn dati na gi yu eigi veiligheid. Wan umasma na a pisikontren Nieuwe Grond, dan kon lasi libi skowtu kisi na boskopu, pe den kon feni wan dedeskin fu wan umasma dape na Welgedacht C, na Denkvrijweg. Èn na boskopu fu skowtu e piki wi dati a e go abra wan 43 yari GJ, di na firi de leki na ini wan man nanga uman trobi na misi disi kon lasi en libi. Na misi disi nanga en partner, dan den ben dya Sranan, den kmoto a tata kondre kon dya, èn a prakseri ben de dati tide den bo drai gwe baka na tata kondre. We na 53 yari masra fu na uman disi piki na skowtu dati trobi ben de, èn di trobi ben de, a kon yokro na misi disi, èn dati tyari na kba kon na a libi fu na misi disi. We skowtu hori a man disi, èn na tori disi de ini ondrosuku. Baka 4 yari dan a luku na Orga Doksi Club Sranan fu kan seni doksi go na Trinidad en Tobago. Un sabi a pisi tori disi, un taki en hondro hondro leisi dyaso na ini a nyunsu na STVS, problema di na orga disi ben kisi fu na pisi sani san den ben wani du sobun fu seni doksi go na dorosei kondre nanga nen Trinidad. We furu leisi sani du, sani keur af, sani du, sani keur af. Maar na direktoro fu Doksi Club, masra Gerard van den Berg, dan a taki den breiti nanga na pisi tori disi. Èn na wroko den o meki fu en boiti Trinidad fu sorgu dati na ini den tra kondre den, of na doksi fu Sranan kmoto uit Sranan go dape tu. Nownow de dan den ben bezig nanga Barbados nanga Jamaica. Èn Masra Van den Berg taki den o luku fosi Barbados èn bakadati Jamaica e kon. Omdat dya den o focus tapu doxefilet di de fanowdu dape na ini na horeca sector. Onder andere basi fu Bidyosoft-kondre, Masra Melvin Bouva, piki nyunsuman fu STVS dati a e meki en tranga fu soru dati moro yonguwan kon in aanmerking noso feni wan presi fu tan wan dyari, noso wan oso nanga wan dyari, wan kantu wan dyari pe den kan bow. Tu yari kba dan regering sorgu dati den yepi yonguwan di e wroko ma e go na skoro ete, sodati den kan kisi wan pisi gron noso feni wan oso. Disi sorgu dati 40 skorowan na Waterland feni wan oso noso wan pisi dyari nanga krakabaka fu na Sranan Pospar Bangi. Masra Bouva taki moro yonguwan kan kon na ini aanmerking omdat na fasi de èn den mus kisi a okasi fu meki kobroiki fu na okasi disi. A taki tu dati den yonguwan disi san e go na skoro ete, a okasi mus de dati tapu den skoro pe den de, den kan kisi na okasi tu fu kan registreer den èn dati den kan feni a fasi disi fu bow den libi op. Nanga na a boskopu disi, lespeki arkiman, lukuman, wi e bari wan switori baka doro na kba fu yu nyunsu. Tamara dan wi o tnapu dya baka nanga yu fu gi yu yu eigi nyunsu dya tapu yu nationale zender. Un tan bun.